ke kota Tasik beli kain katun. Tidak asik kalau tidak pakai pantun. Ayah kene gitu. Ayah masih siap jam 1 gitu. Siap. Saumur simkuring sok jadi mau balik jam 1 biasanya geus ngagoler di bumi. Ayeuna mah katarak naik. Pantun heula we lah supaya henteu tunuh. Siap? Aya keneh suarana. Di atas kolam bunga teratai. Disebut cakep lagi. Sekali deui di atas kolam bunga teratai. Bunga rampe dari bunga kaktus. Mengajawab salam tepat rame keur nyarekal HP keur update status. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Ashabil fudala, guru-guru saya tercinta, guru-guru waktu di madrasah aliyah, sahabat-sahabat, wabil khusus al-mukarram pimpinan pesantren Syarikat Islam, seluruh para wali santri dan adik-adikku tercinta para santriyin, santriyat di Pondok Pesantren Syarikat Islam yang berbahagia. To the point we, lamun ngawangkongkeun hadis macakeun ayat Al-Qur'an pasti tunuh. Urang ngawangkongkeun main bola setuju. Nah, ini adik-adikku tercinta, ada yang tahu seorang pemain timnas usia 19 tahun namanya Hugo Samir. Terang Hugo Samir anak siapa? Bapaknya apa? Kunaon make ngangkat Hugo Samir? Hugo Samir bapak ibu nu tepati apal karena berita main bola. Pemain timnas usia 19 tahun hari ini main di PSIS Solo. Beliau selain pemain sepak bola adalah seorang hafid Quran 30 juz. Luar biasa tidak? Luar biasa. Ternyata bisa. Sebagai pemain sepak bola juga dibesarkan di pesantren dan hafal Quran 30 juz. Yang lebih mengagetkan lagi, bapaknya non muslim, pemain sepak bola ternama, naturalisasi, pernah jadi pemain timnas, pernah jadi pelatih timnas, ngaranna Jackson F. Tiago. Pasti lamun di zaman simkuring, zaman Liga 1 pasti hafal. Jackson F. Tiago dulu main di Persibaya, pernah jadi pelatih Persibaya, pernah menjadi pelatih Persipura, menikah dengan seorang muslimah Surabaya, dan kemudian anaknya dimasukkan pesantren. Luar biasa, di usia 18 tahun Hugo Samir hafal 30 juz dan ayahnya tidak merasa ragu, bahkan harus sampai menangis ketika menyaksikan anaknya haflah hatam Al-Qur'an. Yuk, jadi catatan. Lamun si Jackson F. Tiago tukang main bola, urang Brazil, bogaeun anak hafal Quran 30 juz. Ari ibu unggal minggu ka pengajian, bapana unggal we ka masjid, kada boga anak teu hafal kuliah aja. Malu kita sama Jackson F. Tiago. Masya Allah, berarti jadi ulama, jadi hafid Quran bukan genetik, bukan karena nasab, tapi faktor lingkungan. Sanajan
anaknya wali, bapaknya seorang ulama, nabi sekalipun, kalau lingkungannya tidak mendidik dan tidak mengajarkan agama, rujat insya Allah. Pesantren adalah lembaga yang bisa mengamankan putra putri ibu bapak sadayana dina kondisi zaman anu tadi diabsen oleh anak-anak kita. Bagaimana kehancuran, keparahan dina poe ayeuna sampai kondom oge engke mah dibagi ke jadi lain unggul makan gratis, ternyata aya kondom gratis. Allah, inna lillahi wa inna ilaihi Allah Rabbunal Karim. Hari ini yang lagi viral di berita politik, hiji tukang kayu nuar caringin, bener ya, tukang kayu nuar caringin, kedua Raja Jawa, Masya Allah, dan itu semuanya bermuara dari kehancuran akhlak. Yang kedua, saya luar biasa ketika tadi menyaksikan adik-adik tercinta, karena simkuring tahun 82 sampai 95 belajar di sini. Dulu belum berdiri pesantren seperti sekarang, hanya asrama. Saya lebih dari 1 tahun tinggal bersama Pak Haji Ohan Sujana. Mumpung kita berkumpul, kita doakan guru-guru saya yang sudah tidak ada, Pak Haji Ohan Sujana, Pak Aceh Pak Hafidin, Pak Ahmad Rifai, dan seluruh guru-guru kita yang sudah hari ini ada di hadapan Allah. Kita doakan, Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum hufratan min huffarin niran. Allahumma a'idhum min fitnatil qabri wa 'adabin nar. Allahumma in kana lahum muhsinan fazid fi ihsanihim wa in kana lahum musian fakaffir li sayyi'atihim waghfir li dhunubihim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu innaka ra'ufur rahim. Insyaallah mereka akan bahagia ketika hari ini 3 tahun perjalanan pondok pesantren Syarikat Islam bisa melepas santri-santrinya. Mudah-mudahan kalau hari ini 11 yang lulus, besok santrinya Allah hadirkan lebih banyak lagi. Yang sudah ada mudah-mudahan menjadi santri soleh, menjadi pembela-pembela agama, pejuang-pejuang agama Allah. Regreg ningali keayaan sapertos ayeuna berarti harus menunggu hampir, kalau dari perjalanan saya sekolah tahun 85 saparepat abad untuk menghadirkan pesantren Syarikat Islam. Ini sejarah. Mudah-mudahan ke depan semakin berkembang, semakin pesat, santrinya semakin soleh. Yang kedua, saya membaca dalam salah satu buku yang ditulis oleh ahli sejarah, namanya Profesor Anhar Gonggong. Profesor Anhar Gonggong itu salah satu sejarawan yang kita miliki yang masih jujur menuliskan tentang sejarah peradaban Islam di Indonesia. Ternyata di Syarikat Islam itu kita punya 2 pelopor ulama besar yang kadang-kadang, bukan kadang-kadang, dalam buku sejarah tidak disebut kiainya. Satu, kalau tadi disebutkan ada kelas Samanhudi, Kiai Haji Samanhudi itu, silahkan buka lagi tarikhnya. Beliau putra dari seorang kiai besar namanya Kiai Abdul Hadi, dan Kiai Abdul Hadi itu adalah pimpinan pesantren Buntet yang ada di Cirebon. Pesantren Cirebon itu sudah berdiri dari tahun 700-an. Silsilah keguruannya terus turun-temurun ke pesantrenannya sampai Kiai Abdul Hadi itu punya anak 6, anak keempat namanya Haji Samanhudi. Yang lain mengajar pesantren, yang satu ini ditugaskan oleh ayahnya untuk
menjadi donatur pesantren, maka jadi pengusaha batik, dan berikutnya beliau menjadi tonggak pejuang pertama yang merintis Syarikat Dagang Islam. Itu sebelum ada NU. Ya, jadi ulama-ulama yang menjadi muassis negeri ini dianggap lamun geus ngawangkongkeun pesantren dianggap na NU. Haji Agus Salim. Haji Agus Salim asli dari Sumatera Barat, orang Bukit Tinggi. Ternyata beliau keponakan dari seorang ulama besar, Imam Masjidil Haram, namanya Syekh Yasin Al-Padani, Syekh Khatib Al-Minangkabawi. Itu masih runtuh yang dari keluarga itu. Siapa Syekh Khatib Al-Minangkabawi? Gurunya Syekh Nawawi Banten, yang wafat tahun 1897, kurang lebih 47 tahun sebelum Indonesia merdeka. Dan itu menjadi soko guru semua pesantren nu aya di Indonesia. Dari mana sih pesantren awalnya? Wa ma adroka ma pesantren. Tingali buku ensiklopedi Islam. Pesantren teh menang ngambil tina kata pasantrian. Santri teh menang ngambil tina kalimat bahasa Sanskerta, tina kalimat sastra. Kemudian di mana awal mula pesantren? Ternyata sudah diawali ketika risalah ilahiyah dilungsurkan ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bumi sahabat Al-Arqam bin Abil Arqam disebut Darul Arqam. Itulah pesantren pertama yang ada di dunia. Pindah ke Madinah, sebab ngajina geus beuting urang durug-dugkeun we. Di Madinah kemudian Rasulullah membangun Masjid Nabawi, di mana Rasulullah mendidik para santri Madinah di emper Masjid Madinah, emper masjid ngaranna Suffah, makana santri Rasulullah disebut Ashabus Suffah. Sampai ada 7 ulama Madinah, ya, Abdullah bin Abbas dididik oleh Rasulullah dari sejak kecil. Tipakud Abdullah bin Abbas dari usia 5 tahun. Kalau beres sholat Rasulullah dipegang tangannya, disimpan dina lahunan Rasulullah, dipegang kepalanya. Bukan juga seperti ngebalelon. Dipegang kepalanya bari didoakeun. Allahumma allimit ta'wil li hadzal gulam wa faqihhu fid din. Usia 5 tahun tuh. Kata Rasulullah, "Ya Allah, faqih hadzal gulam. Pahamkanlah anak ini dalam agama, wa alim wa faqihu fid din, pahamkanlah dalam agama, wa alimhu fit ta'wil, berikan ilmu tentang tafsir Al-Qur'an." Ketika Rasulullah wafat, Abdullah bin Abbas baru berusia 13 tahun. Tapi beliau sudah menjadi mufassir Madinah sekelas Abu Bakar, sekelas Umar. Ketika ingin menanyakan makna Al-Quran, bertanya kepada Abdullah bin Abbas. Dan seluruh mufassirin dunia, manakala referensi tafsir, pasti bersandar kepada Abdullah bin Abbas. Itulah doa Rasulullah. Jadi Suffah ini lain ngumpul ngajarkeun tafsir. Suffah ini melatih para sahabat dari mulai ilmu tafaqquh fiddin, ilmu politik, ilmu ekonomi, ilmu siasah. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melatih para santri-santri Suffah ini. Periode pertama tahun kahiji Rasulullah menang mengalahkan tentara Quraisy di medan Badar. Kemenangan besar Rasulullah di tahun keempat Hijriah ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa mengusir Arab dan seluruh sekutunya dalam perang Ahzab. Bahkan produk yang paling hebat yang melahirkan pejuang-pejuang besar, ulama-ulama hebat pada masa periode Umar bin Khattab, terjadi perang yang sangat hebat, perang Yarmuk. Dan
pada perang Yarmuk itu kekuasaan terbesar yaitu Persia bisa ditumbangkan. Santri mana? Santri Ashabus Suffah, santri Rasulullah. Tapi upami ningali kumaha dina rangkaian cerita ketika para sahabat mondok di pondok Rasulullah yang bernama Suffah, ada yang makan satu kali dalam 3 hari. Santri ayeuna mah lain 3 kali dalam 1 hari. Ya, 1 kali makan untuk 3 hari. Ya, 3 biji kurma dibagi 5 orang. 1 biji kurma bisa kenyang sampai pagi, masya Allah. Ini perjalanan. Kemudian ketika Islam sudah mulai bangkit berkembang, pesantren pertama yang disebut dengan madrasah itu pada masa seorang ulama namanya Imam Al-Haramain atas dukungan dari seorang raja namanya Raja Malik Muzaffar mendirikan sebuah lembaga madrasah berasrama yaitu Madrasah Nizamiyah. Itu disebut oleh para sejarah sebagai lembaga pesantren pertama di dunia yang didirikan oleh Imam Al-Haramain. Siapa alumninya? Tanggung-tanggung alumni pertama adalah Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Imam Ghazali santri pertama dari Madrasah Nizamiyah. 1. Ya, kemudian kenapa sih harus ke pesantren? 4 bulan yang lalu Simkuring berkunjung ke salah sahiji pesantren aya di Gunung Buruh, ada pesantren baru. Ternyata ketika ngobrol di situ, salah satu santrinya kata ustadznya, ini Pak Ustadz, santri ini dari Gorontalo, ayahna Kapolda Gorontalo. Yang satu lagi ini anak dekan dari UNJ. Masya Allah, luar biasa. Lamun kapungkur nu lebet ka pasantren teh kelas ekonomi menengah ke bawah, nu teu sanggup asup ka sekolah formal baru dimasukkan ke pesantren. Mentak disebut lagi PSB, pasantren santri budug. Tuh tanya ka ajengan Herman. Bararudug ge santri teh kutrut aja gitu milah. Tapi jangan dikiai. Ya, hayang masak neangan heula suluhna, ya kadang-kadang geus usum hujan beuteung lapar suluh eueuh samuk kudu asa kapaksa sendal jepit di beuleut. Itu santri dulu, ya. Kenapa? Karena orang ngasupkeun ka pasantren teh alasanana bukan karena keinginan, tapi daripada di imah teu sakola, ada sakola teu kamodalan sebab biayana gede geus ka pasantren. Maka disaringkan teh pasantren santri budug. Tapi hari ini yang duduk di pesantren kalau sana Simkuring sok ngalebetan sababaraha dinas instansi da cicing di Palabuhan. Kantor-kantor dinas aya di Palabuhan, sok ngarareji ayeuna mah kepala dinas teh. Nu di Setda, di rumah sakit, di dinas pariwisata, di dinas desa, hampir aya 8 anu dengan dinas teh. Sok ngalebetan tangaosan beres jadi sok ngawangkong. Pak, murang kalina di mana? Bu, murang kalina di mana? Saya bahagia, ternyata ayahnya kepala dinas, ayahnya kabid, ayahnya kasih, anaknya rata-rata di pesantren. Regreg baheula mah teu aya anakna kabid, anakna kadis, komo tepika anak bupati di pesantren. Hari ini alhamdulillah, tapi justru terbalik. Nu baheula mah urang kampung, nu bapana tukang tani, tukang mangul, anakna di pesantren. Ayeuna mah dibalik, nu bapana tukang mangul, tukang tani, tukang macul, tukang buburu, anakna tukang ngomeh HP di imah. Bener. Iya. Masya Allah, prihatin. Makanya kalian adik-adikku harus bersyukur kepada Allah ku ibu ramana masih dijajabkeun ke pesantren, masih cukup hari ini hanya dengan kita sekolah.
Saya mau cerita sedikit sajalah. Tahun 99 MPSI maparinan surat tugas ka Simkuring jeung PC Syarikat Islam kudu mengembangkan PSI di wilayah Pajampangan, Jampang Kulon, Surade jeung sanesna. Salah satu kegiatan biasa keliling pengajian hiji waktu beres ngaji ustadna ngaguruan. Pak Ustad dari dieu mah lamun nutup salam teh sok macana wabillahi taufik wal hidayah. Kunaon ari ustad maca billahi bisabilillah. Wing teh kungsi di bejaan baheula ku guru-guru di dieu keur ngajawabna. Eta sejarahna di mana? Aya hadis Rasulna jeung naon hartina. Ya Allah, bahkan ketika nyiniran kade cenah Pak Ustad di dieu mah tukang ngarit ge bisa ngeram, bisa nasrin. Ya, eta billahi fisabilillah teh lain kalam tam cep abdi mah. Coba sok lamun teu pernah meuleum kastrol disebutkeun kalam tam naon kalam tam da nyaho ge kalam aing mah balpe. Ya, billahi fisabilillah naon hartina? Masya Allah Simkuring emut baheula keur dikobong waktu ngerab alba'u harfu jarrin wa harfu jarrin tanqasimu ila qismaini harfu jarrin asliyin wa harfu jarrin zaidatin wa harfu jarrin asliyin ma yata'allaqu ila muta'allaqin yata'allaqu bihi. Ingat ini apa ini? Bismillah billahi fisabilillah teh pak kieu eta ba nu aya dina billah huruf jar atawa huruf qasam. Ai huruf JR teh aya huruf JR asli aya huruf JR zaidah. Mun eta dijieun huruf JR asli pi maknana kieu aqsamtu billah. Jadi lamun nyebutkeun billah teh artina lain dengan Allah tapi demi Allah. Jina. Jadi naon pingil jeung pailna mahdhuf dibuang. Aqsamtu billah fi sabilillah sarua fi ge harfu jarin asliyin. Ngahartikeunana fi sabilillah teh lain di jalan yang benar. Ajahadtu fi sabilillah. Jadi lamun nyebutkeun billahi fisabilillah teh hartina ay aqsamtu billah wa jahadtu fi sabilillah. Aku bersumpah atas nama Allah dan aku berjuang di jalan yang benar. Kitu sanes dewa. Mun salah pang koreksikeun. Atawa kagarang-kadenge. Kade saumur-umur jadi warga syarikat Islam teu nyaho harti billahi fisabilillah. Mentak kudu ngaji teh kitu tah. Engke dijelaskan wajengan Herman ieu bana lamun huruf JR asli berarti jahad tu fisabilillah. Lamun dijieun huruf JR zaidah berarti billahi fisabilillah jahad tu. Eta mah dasar kene. Kakarang ngajelaskeun ba eta teh. Ya, ai palebah dihareupeun anu awam mah didengikeun we, palebah anu kritis majarkeun lain kalam. Makanya sok dalami bangga regreg Simkuring di Madrasah Aliyah Syarikat Islam, di lembaga Syarikat Islam kadenge atana dong alwiyah dibaca. Eueuh baheula mangan kur Pak Wahan nu maca Johar Maknun. Pak Wahan maca Johar Maknun nu ngarti kan kursi kuring punten lain balaga. Ya Allah, saya bangga. Mudah-mudahan dilanjutkan. HP boleh dibawa, ajengan Herman sina ngaji digital. Buka Maktabah Syamilah. Mun baheula hayang buka tafsir Qurtubi kudu boga duit 1.800.000, hayang buka tafsir Tabari kudu boga duit 1.300.000, hayang buka tafsir ayeuna mah teu kudu buka HP di kemudian upload Maktabah Syamilah hayang ngaji tafsir relengkeun. Lamun ayat Al-Quran Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akram. Kumaha ieu tafsirna ceuk Jalalain, kumaha tafsirna ceuk Tabari, kumaha tafsirna ceuk Qurtubi, tinggal klik keluar kabeh mah. Teu bisa macana dengekeun we hayang dipang macakeun gitu. Simkuring teu nempo ieu.
kakarak beres nyusun tesis, insya Allah doakeun bulan September arek sidang tesis. Mudah-mudahan beres S2, mudah-mudahan ku Allah diberi panjang umur si kuring hayang nuluykeun S3. Insyaallah September sing kuring anjing bade sidang tesis dah geuning ayeuna. Ya. Walaupun mata saya tidak bisa melihat, tapi man masih kita bisa dikomando ya. Ya. Ayeuna mah aya Abah Google. Pas alu Abah Google in kuntum la ta'lamun. Mun maneh teu nyaho-tanyakeun ka Abah Google. Mantap pantes ku si Nadim eta skripsi teu kudu dijieun ayeuna mari jadi sarjana dan nyeun skripsi ayeuna mah setengah jam beres mah. Nyeun makalah setengah jam beres mah heula mah yang nyeun skripsi neangan buku lagi ka Bandung bari tumorehan ayeuna mah ya Allah arek muka naon laboratorium arek muka perpustakaan Oxford, arek muka perpustakaan Masjid Istiqlal, arek muka perpustakaan UPI, muka perpustakaan ITB, ada semuanya di HP kita. Tuh bisa macana ditranslate, ieu mah bahasa Arab pindah, kudu kana bahasa Arakan salah, bisa geun eta Bang YouTube. Ya, jadi makanya kalian modal dasarnya dulu. Sok apalkeun jurumiyahna, apalkeun imritina, apalkeun Johar Maknunna sampai bisa membaca sendiri eta kitab kuningna karena arek kitab kuning arek kitab boda sarua modal namanya tak kabeh. Begini Bapak Ibu sekalian, ketika Allah menurunkan Al-Qur'an ditulis ku Rasulullah, ditulis ku para sahabat, Rasulullah ditulis oleh para sahabat. Ketika Quran ditulis dalam mushaf Utsmani, teu acan aya titikan, can aya harakatan. Baru setelah pada masa Ali bin Abi Thalib manggil seorang ahli nulis namanya Abul A'la Ad-Du'li. Abul A'la ka dieu pang nyiriankeun tuh nu kakarak diajar mah bayangkeun para bapak rek kumaha macaana antara jim, ha jeung ho teu aya bedana. Antara ba, ta, sa jeung nun jeung iya teu aya bedana. Antara to jeung do teu aya bedana. Mungkin orang Arab nu biasa seperti kita nulis J itu dititikan I itu dititikan dan biasa. Al-Quran pertama cara dititikan oleh seorang sahabat ulama namanya Abul A'la Ad-Du'li. Bergeser lagi dan biasa orang Arab baca Arab kunul, tapi ternyata loba nu salah. Akhirnya kaliru dan masalah naon? Masalah wudu. Ayat-ayat dina wudu. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalat faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum. Nah, sementara ayat membaca dibaca wa arjulikum. Artina kieu. Jalma-jalma anu iman di mana anjeun rek salat, faghsilu wujuhakum, basuh mukamu, wa aydiyakum, dua tanganmu sampai dengan sikutmu, wamsahu biruusikum, usap sirah anjeun, wa arjulikum dibaca wa arjulakum. Nah aya wau huruf atap diatapkeunana berarti kana fagsilu wujuhakum sarua memposisikan kaki dengan tangan dan wajah dina wajah sabah di kuman. Tapi mun dibaca wa arjulikum disaruakeun jeung sirah dina papada diusap. Sehingga sahabat ketika wudu ada yang mencuci kaki, ada yang hanya mengusap kaki seperti mengusap kepala gara-gara salah ngaharakatan. Selisih harakat sedikit saja berubah. Makana ditulis ya. Kemudian dikasih tanda oleh seorang ulama, dikasih tanda ayat fatah, ayat doma, ayat kasroh, ayat sukun, ayat tasdid, ayat fathatain, ayat domatain, ayat kasrotain oleh seorang ulama namanya Ahmad bin Khalil. Ternyata masih berlanjut. Ya loba nu macaana salah. Orang Arab yang sudah terbiasa mungkin benar, ternyata baca Quran itu tesiga maca Quran. Ditentukanlah ilmu tajwid oleh seorang ulama